Tsoom Npaj. Ua cas koj nqa kuv tus nyuj? Nqa koj tus nyuj? Koj tus ko lam hais lus Meskas. Koj txeeb los yog tsis tau nyag tus nyuj no koj yog leej twg tus? Kuv tus no txeeb tsis tau nyag koj tus nyuj mas. Tus nyuj no? Tus nyuj no twb yog tus nag hmo es kuv twb pw txog tus zos na, twb tag hmo lawm es kuv hnov txwj nrov nrov es kuv mus saib no ces nws tuaj no kuv hav niam nplej na. Ces kuv xav tias ntshai yog leej twg tus nyuj es lawv tsis puaj nws tuav thiab tuav nqhis nws thiaj li tuaj no kuv thaj nplej no ces kuv thiaj li muab nws cab los tso no xwb ne. Kuv yuav tau nyag tus nyuj no, nws no kuv thaj nplej muab kuv thaj nplej no pam tus lus na. Kuv tias nws txom nyem li kuv coj los pub zaub na has, koj tus ces koj cab koj mus tsev los mog. Koj hais yog puas tias mas koj hais dag mas kuv muab koj coj mus khuam tim no ho, koj tus nyuj nyob txom nyem txom nyem koj hais es tuaj no koj yuav nplej koj muab coj los pub zaub. Ib, koj hais dag li mas. Yog koj hais tseeb li tias no ces kuv coj koj tus nyuj mus tsev lawm, lwm zaus zoo koj yog niag no koj nplej no nws txhob muab cab los mas koj. Koj cab koj mus. Ob tij laug, koj mus noj txog luam, ces koj mus thov koj luam. Ai yas, pab noj ntuj es koj twb tsis paub, kuv mam hais rau koj paub hais tias mus tom lub niag zos puag tom ub ntawd na, tod muaj tus niag tub hluas tau nyuam qhuav mus nram nroog ua hauj lwm los txog es nws muab lub niag xov tooj es saib saum huab saum cua ntau tshaj plaws no es nws saib lub teev vaj na. Saum huab saum cua muaj tus teev vaj no ua video los tag npaum thiab nws tib tsi nws zoo saib no na, es kuv mus lam mus tau saib kab zoo saib na has, es koj tsis paub li es koj ua dab tsi na? No tau ob peb hnub es hnub no tshav ntuj no ces muab nyuj cab tua saib thiab kuv tua no ziab tshav na has. Ces yog, ces niag no no thiab, tua zaum ziab tshav los yog. Los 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 saum no ib tham lus ib tham puas ib plag maj mus mas los saum no. Zaum no nrog koj tham lus ib pliag thiab mam mus xab lawm. Es koj mus tod es koj pom teev vaj tiag? Koj mus koj haj los pom hab puas? Mus tod saib tawm teev vaj tiag mas ua tas laub niab mas tab sis mas twb tsis zoo saib pes tsawg ne, niag twb tsis zoo saib li las. Lam mus saib ib nyuag mus kom lub niag xab nqis, xyov lawv hais niag tsis pom dlej dlaes ces xab tsis nqis no ces mus pom teev vaj ib muag xab nqis, niag tsis zoo saib. Ua cas koj tib leeg nyob es koj yuav tso nyaj npaub xwb ne? Niag ib leeg nyob xwb ces niag kho kho sab thiab ne, ces lam tso nyaj npaub noog. Thov koj tso ib ntxiv, koj kho sab rau kuv puas tau? Tso nyaj npaub xwb kuv noog kuv mob hlub lawm. Tso ib ntxiv nkauj kho sab rau kuv. Koj noog nkauj kho sab koj yog xav, tas tseeb koj xav noog nkauj kho sab rau kuv tso koj noog mas. お前はもう死んでいる。 Tij laug, ua cas koj mus tseeb loj ua luaj ntug koj na, mas mas mas. Es kuv twb hais tas tso nkauj kho sab no ne, koj mus tso ntxab na, nkauj kho sab yog nws muaj tuab lub suab luav txawv luaj koj hab.